prav v veselje v ugled. Dobesedno v veselje. A razumeš? Alegrija. Ja, imaš prav, čeprav verjamem, da so zdaj toliko zmatrani, da so toliko vesele na tistele stole šle, da... Ja. Drugač morava pa midva napovedati državni prvakinji v jazz baletu, a si to vedel? Itak, da sem videla. Na oder prihajata Tjaša in Katja iz Kamnika, ki nam bosta odplesali vrhunsko jazz plesno točko. To sta Tjaša in Katja, se opravičujem. Been a long time coming since I seen your face. I've been everywhere and back trying to replace everything that I had till my feet went numb. Praying like a fool, it's been on the run. Heart's still beating but it's not working. It's like $1 million phone that you just can't ring. I wish